Sali, sali tou lemonn. Anfet, mo ti pe gagn enn gro problem pandan konfinnman. Mo ti pe res nana, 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 nana. E koumadir mo lazo ti pe koumadir enn gro dekwa e mo lafam ti pe fer yoyo. Mo ti pe rod dekwa. E la mo vwazinn pe dir mwa koumsa, "Be seki to dayet?" Ena pe dir mwa se pa le dayet. Ena pe dir mwa se sipa ki el diab le dayet. Ena pe dir mwa fer enn interminab fasting. Anfin, mo pa ti pe kapav, mo ti pe tom sek. E la mo dekouver enn solision. Apel sa rezim sandal. Rezim sandal, anfet, se enn sandal ki to aste e li sinp, to nek alim li. E se tou. Mo montre twa la, en. La, seki mo pe alime la, se sandal poul. Mwa, vezetarien, mo pa sipoze manz poul. Me selman, sa parfin poul la, pe kapav reziste enn parfin poul frir. Me ofet, li vegan, parski li pa pe touy okenn poul pou fer sa. To konpran? La, to nek santi. La, to bwar delo. To resanti ankor enn kou. La, to bwar delo. E to ale mem koumsa. Pena al gym, pena sipa ki priv twa, priv twa nanye la. Tou to gagne la, to le burger, en. Ena saver burger. Ena tang, e kouma tang, salmi tang la, en, sorti li, tou sa bann zepis tou ladan la. To ena kanar. Ena goyav, ena tou fri ki to panse to kapav gagne. Ena zis tou, anfet. Get par exanp la, sa la, mo krwar, rougay corned beef, si mo pa tronpe. Enn bon ti rougay corned beef. E, to pa gaspiy gaz, to pa gaspiy nanye. Enn labouzi nek alime sandal, partou to alim enn 45 sandal koumsa, bife ouver. Pena nanye pou fer, e we, fransman, mo pa'nn depans okenn kas lerla mwa. Mwa, pandan konfinnman, mo ti pe nek manze, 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 manze. Mo, tou kas ti pe ale, koumadir, ladan. Deza mo extra kontan, nana, se enn kout la mo'nn gagn sa. Kas res dan pos, be wi, pa bizin fer komision, pa bizin fer nanye, nek bwar delo. E to gagn bann result. Get mo nene kouma vinn mins, en, get mo soursi. To trouve li marse, li? Me li pa ser sa sandal la. To kapav pas komann online, tousala. E ta we, mwa, mo lavi inn sanze avek sa sandal la. To nek met sa devan koumsa, e a tout er, to kapav pa manze a tout er, be a tout er, to nek alim sandal, twa. Personn pa kapav dir twa, to kapav amenn li travay, to kapav amenn li partou, to nek alim to sandal, twa. To santi sa parfin la. Extraordiner. Fransman, sandal, we, mwa, mo pe al ek sa mem, mwa. Biento la, li fors lor mo soursi. Apre, li pou al lor lekor, korek sa, mo ena konfians, mwa.